Jora nikop jora o jora kebono nasingui tongya jora tongsani khasiya khlai manago thangnai klai mayo babu song tangui chamabo jora no slapna nango chini chuchu song tangui chalangma kerong kotma ngui thangbai kha tongmani agi kwthang laibuma o jora boro nasingnai nono talhing talthangui talrung phaikeno bolong hakra hoknani chengo jora no slapna bagui talang huksogya waringsa khamya talang huksokna nango chuchui chuchu song tangui chalangma jora no mosangya diba o jora boro naituknai nono taltung maikaya mai bahan khaya taltung mai kaina nango haping masangui sotro bhongol bari phaifuru mayo babu song gairing khatangui kabu haping yakarma jora bisi kifilma jora bayap sak baksa kagleima jora logi song ketal malaima jora o jora buro malainai nono kungkila resapma khorang khnawi saslang nobar sipchawi phayo khwchangni belai rotomma nugui saslang khajabu o jadu song omo jora nikogya diba maini jora bo khulni joraya huk thansa tonglai phano tukuma jora tiari nugya tei waisa tukuna buya taltuk talbangkhe tungmani bara tangna sak soi manya mayo jadu song kengai sawo buro sakaisa manno alia kuna nokha somphuru tongthaise kmawi thango tuibuk huloksa rigma khnawi mupukma khaja bu takokte bhuksong tirni bagai asno nroko kokthai tai video no jajagui tongkhe like share tai subscribe khlai redi hambai।